E fōringa mai e le fia whawhetai tātou o li e whapena ia te langona o le au whai ngā ruenga I ruma nei. E mātou te whapea atu ai, whawhetai I le atua, I loutou soifua, ma loutou wola waia fua ina. Manu ia tele le sapati. E whaia iau ma fufonga o le mātou au whai ngā ruenga nei le sunga I le Failauga, ia Nonumalo, peniata Vaimoli, ia o le a monimolia se whiau mai le langi nei tai au. E ngare fōi sunga te tai a le au pepe. Ia e momolia o tātou tarusanga I ruma le tua. Mātou te whiwhiai e o wholo whātu, ma whaatalo whātu, I le whānau o le tua wa I tutonu o le nei manu, tālofa lava. Pāpea fōi o na whaafero I atu, I nisi fōi o maua mai ia tātou whaasaralaunga I runga le ea I le nei tai au, I maota malawa ia I le manuia o le tua I lau whaafonga anga I le nei tai au. O iai nisi o tātou malo mwhai o nāse si mai ia, o te whaafelo I atu I le suafa manu malo le tua, a whapeo le teimu mua le nei, ua e afe mai ai le manu ia talia fia oe I le tapua inga I le nei tai au. Now I can see that we have some visitors from our church, from the Latter Day Saints. Welcome to our church. It is an honor to welcome you to the house of the Lord. We offer you the hand of the welcome. So, a few mai ma tala mai au. May God be with you this morning. Ona o mai lea o le Pamtalanga a le nofo inga tupu mua mata upo se fulu maleono mata upo se maleono fa lusu malaiva e fa pe mai I auto avatu avatua le vi inga o Yehova I lona suafa I auto avatu taulanga ma I auto atu I ona luma I auto wifo ya Yehova I le malu e matango fie. Give the Lord the honor due to his name. E mafua isea. E te tau ono tātou vi ia le suafa o Yehova wai siri ese. Ona whamaila ia to e watu iai ma le taulanga. Ma tātou wo I ona luma I le malu e matango fie. Whamaitala tuspa ia o tau tino o le malu lea o le atua. Whamaile tala ale nofa I ngā tupu le nei tai au. I o tātou o atu I le atua e wha manulo na suafa. Mo moli le tātou taulanga. I a vea lo loto ma lo loto. O se malu e matango o fie. I lana sila. E ofo ai la tātou tapua inga I le atua. I le nei tai au. Wha manuia le atua I lau whaafonga ana. Tulai mai amataina tātou Sauniga nei tai au I lona vi inga e lua se lau iwa sfumarwha.
whawau tātou tapo inga le tātou talo, tātou ifo ma wha maulalo lumo le tua. Ua moni ma wha maoni upore nei vi inga sa mātou langi whitalia i le nei tai ao, au mātou ifo i siona lo maunga pa ia re nei tula tai ao ta maa. O se fia fianga i o mātou loto le mawhai o no mātou toe whewa aia i le nei fo i tai ao. Pei o na whalia i lau fonga fia o lau e kālesia, e le ngata i leo na i o mātou uso, matua whawhine, o mawhai o no mātou mafuta whaatasi la lolo manu malu. O mātua watore nei tāpua inga o le vi inga ma le whaafitai a te oe wa upo lau a fionga e te tau lava ma ono mea i a te oe. Te tau fo i a te mātou ma o mātou lau ngutu na tau tau watu le pa ia o lau suafa e whaavavau lava i sia. Ia wau sisiri e se lava ma mātango fie me te whaia mo i mātou te mā. Le ola ma le mālosi sa e fo ina na i o mātou mātua ma o sinisina lau e kālisia. O tūlanga to e se o lau ngā ruenga, le mālosi o lau e kālesia e li i matamai te talavau se i o na i mātou whanawiti. O uso mai lātou mawhai o na mātou mawhūtare nei tai au e le māsania i peita i ane o na o lou lava alofa turi loa ma loa alofa tau muli a te i mātou. E a wafuai o na mātou maware nei mawhtanga fia o mātou tau whai vivi i ei lea ma langi whitalia i au vi ingare nei tai au. O na usisiri e se lava o e ta mā. E te tono o mātou loto pe alu re nei tai au mātou sula ina lo walofa ma lau anga le lei e le tai o na lilo pe lanu ai lo walofa le whātua o ia mo i mātou. Ai lo mātou ta mā le langi tawia o fua o mātou lo ngutu a to ai ma lo mātou to tutuli ma ifo atu i a te oile nei tai au. Whailo ato i lo mātou wanganga whaafitai o lo mātou wanganga fia vivi i a te oile. Lo mātou atua sisi ese to tasi. Ele nei tu la tai ao e lo mātou te tonunga o mātou wifo i lalo lo malu. E whape fo i a whata whai taulanga uma o mātou leina tutusari nei tai ao. E o mātou te talo ina ia to ia whatasi i mātou malawa i au whamnianga ta mā, whaar sāpati, ia vere nei sāpati o whamnianga mo i mātou. A ia sili o na sosani lo mātou o la whaaleanganga. A o taita ina atu pea i mātou le langi ma le ola e whaavavau. E peo na mātou turi matai atu iei wa lewa o na whola mo i mātou. La mātou tāpua ingare nei tai ao e tari tonu le anganga ma le whaamoe o loo mātou maima avenga ma mafa. O maima mātou pupua ngā ma whainga tāre nei so i whanga o loo mātou tau aveina le tua whaamole mole. E a vere nei tai ao se whaafonga i o lātou whina ngalo mo mātou loto mo mātou mawhawhau. Whaafoina le mātou mawhtanga malau fio ina ia mātou maua pēa le lo whina ngalo a o mātou whina aure nei lalolangi i le to mau. Mātou siti atu lau au auna le nei tai ao le alama i lo whina ngalo, Nonumalo, peniata Vaimoli. So sani lana tāpenanga, fwoi le ngana e whanau e le tuaso, ina ia whapea o na mātou maua whaatasi tu whaanga whaalelangi ina ia whaamoni ai na ai o mātou wola molo mātou ngā lala whaaleanganga. Mātou talo atu whaamoni molo i mātou lavo ni tangata e tumur se maleang sala i alofangia i mātou. Vea pele totolo wala pele Isu Keriso na maliuma whaalawa au ai lungar sa tauro ina ia whaamangalo ma whaamama ma whaasina inai. I mātou o tangata meo leanga. I lātou whaatasi mai lunga o penga te whailangi, i lau whaamianga whaatasi mai mātou. O mātou talo lea atoi mātalo lilo i tono mātou loto teito tasi, i a whaia pēa lo whinangalo, a leo la mātou whaatawana watu. O no lou lava sua whapeli Isu Keriso, o mātou wole, mātou talo atoi nei. Amen. Tabineo tātou taulanga msulai walat mai whaalalo, sungai li te akono, ia mwal whaamapopo ina tātou taulanga msulai.
Tātou talo mo taulanga ma furua. Father God, you never cease to amaze us with your love and your grace, your blessings that you've blessed us. Whawhitai lea tua I lo wanga le lei. Whawhitai I o manuia whaasoa. Whamanuia I lau whanau na la foina taulanga ma se furuai. Whamanuia I mātou umalama. Whawhitai ona o Yesu. Amen. E toi whatalo whātu I le nei au le tātou mawhitanga. Tālofa, tālofa lava. Uma ona whatalo whātu le sunga le toi ina ia talmalie, ia whaluina atu ia wāle tātou mawhitanga le nei au. Whamoe moe o le ase upu me le fionga pa ia le tua. Ia vele o se whamalianga ia la ilo tātou whaitau. Ia me se whaolo tātou o loutou sila ma tātou wawa ai. Ia e tu sai ma le filfilia o fionga le tua. Tātou te au na matau tua iai. Ia awale manuia o le ngaruenga le tua. Whaia si tātou talo. Whia ngai le ma le tātou launga le nei tai au. Lo mātou tamai o le langi. Mātou te talo I lau o fio. Talaina lau o fiong pa ia le tua. Sei e whamanuia I lau o fiong pa ia, whamanuia la mātou whalongo no Yesu. Amen. O le tusi e mawai se manatu tātou te mawhauwhau whatasi e le nei tai au. Maua le tusi o kalatia lona matau poe wha. Au te manao e te sila I le whai upu mua se ia whangata I le whai upu e se fulu ma le tasi. Tusi o kalatia o lona mata upu e wha. Tātou te whaitau la mai le whai upu mua. Se ia whangata I le whai upu e sifuru. Ma le tasi o te manatu le a tātou whaitau. Whiaua wai ai tātou tusi whaitau. Tātou te ngā lue whaatasi. Ia ua se whiau I te inai I tātou li nei tai au. Kalatia lona mata upu e wha, au lona whai upu mua, whai upu e sumatasi, lo mātou ta mai, o ili langi. Mātou te tala ina lau o fiong pa ia le tua si o mātou whalongo. Talo I lau fio se e wha pa ia ma whamanuia I le whaitawina o lau o fionga o no Yesu. Amen. O te whaiatu foi o aso uma o I titi ai le suli. E ui lava o ia e ana mea uma. E le aise mea e ese ai o ia ma le polonga. Sa whapea fo I tātou ina o tamaiti. Sa nofo polonga I tātou I mata upu mua le lalolangi. Ina ia whaatau mai e ia I e na nonofo le tū la fono. Ia avea I tātou ma tamawhai.
O lea, e te le se polonga ai I ona po nei, a o le atalii, ai a fai o le atalii, o le suli fo I o le tua ia keriso. A nei ona po ina ua outou I loa le tua, ai moni ua I loa lava outou e le tua. Pe fa pe feo na outou toi li liu I mata upu mua e vai ma whaatau waa. Ua outou toi mana nao ea ia te outou e toi nofo polonga iai. Mali fai po sumatasi. O se tala whawai I te tonu o ngā ruenga I Kalatia. E toi whamanatu ai I tangata o le tua. Le fina ngalo le tua na te ina ai la lātou fō launga ma la lātou malanga. Ai maise o wale whaatonu fō lau ai la lātou savalinga I aso ma taimi uma. Whai mai le whaiupa iwa. Au te whaitawina. A o nei ona pō, ina ua outou I loa le tua, e moni ua I loa lava outou e le tua. Pe whea ona outou toi li liu I mata upu, mua e vai ma whaatau wā. Ua toi mana nao ea, ia outou toi nofo polongai. E wholinga mai o se whaamatalanga e mawhai o na mamoli atu. Ona ua whaatau nuu se vaenga o le ngā luenga I lona tūlanga I le tala whianga iai. Ai le tusi o Kalatia. Tusi le apostolo Paulo. Le ua mwhai o na whaailoa mai ai. O se awala e mawhai o na whaatau nuuina. Ina ia whaatonu fo la waile savalinga le ainga o le tua I aso mataimi uma. Whai maile whai upo iwa. A o nei ona po ina ua outou I loa le tua. Ai moni ua I loa lava outou e le tua. Pe whape wheo na outou toi li liu I mata upu mua. E vai ma whaatawa. E whōlinga mai I o se soifuanga na ola sa o loto ma tonu le savalinga I awalan wha tonu fo laua I e le tua le whainga malanga. Peitai. O teimi uma. E leo tu lafo ina I awala se. E tai e se ina ai le whainga malanga I aso uma. Ai o te whawhetai I le tua. O lo o iai lo na fina ngalo wa uma o na whaalia. E wha tonu ai I tātou I taimi uma lava. O le totele o tangata I le fia I le ola wha masani I nisi tangata. O lona winga. E iei le tā ua o le walawina o tātou tangata. I le ola masani. O te leiloa. I le apostolo. Po le mafuanga le o lona tusia o le tusi. E tonu fo lawai le savalinga o le kerisiano. E le mo ia. Ai mo le vainga lau tele o tangata. Ina ia sao ma tonu le fo launga I aso uma. O le totele o tangata I le fia I le ola wha masani I nisi tangata. O le mea mautinoa. E tonu ma moni ma wha maoni le fionga le tua.
O le ola whamasani. O le fina ngalo leo le tua e mawhai o na ngā lulua i ei lana whanau. Ina ia whaatupu ina ai le lofo le tua ma le waainga i to tonu o ainga. Ai maise o le tangata lava ia ma lana savalinga. O le ola whamasani o se tiu te tau ave o le tangata ua masani ai. E iai vaenga o lona soifuanga o lo o lilo ia teia o vaenga ua teite ina ai o ie le tua. Ma vele o se awale mawhai ona tō sina ai se tangata. Ma ngā lulue whaatasi ma whaatonu folau ai le savalinga. O leo langa le nāna soifua ma o lai tangata i uteia i to tonu o Kalatia. O leo langa le nāna soifua ma o lai tangata i uteia i to tonu o Roma. E ui lava o se ai na tupunga mai i whātunga lele lei ma le le atoa. Ai whai mai o le tala na whaavaina ai ele au kerisiano le loto matalia male le lei atoa. Ina wa uma no lato whalongo i le tala le lei matali atu iai. Sa lato i loa i se awala e sili atu o na vāvala lata na i loa le taimi na lato tau mo whai e au sia ai le tū la fono o Sauniga. Te ka le sia le nei tai au. Pea whaitou te mai tau mai le winga o le whamtalanga. I awala e te ina ai le ainga o le tua ma whaatonu fo lau wai le savalinga. E le mo le tangata. Ai o le fina ngalo le tua ua ati na e ai i tutonu. Ina ia whamasani ilo lātou whaitau ma la lātou sa ili. Se ia o lava ina o lātou i loa ma sava vali. A wā o le vala a wina leo i lātou i le tua. O ata ia ma fōlinga wa aia o le tala le lei pe a o mai. A sua malia le soifuanga e teita ina maolai. E whaatonu fo lau lava le atua le savalinga alona nu. I tangata o ea ngai mai. E tai. Na tusi le apostolo i le kalesia i Kalatia. Ma lona loto mawhatia. Ma le loa ua lātou to e foi i tua i lo lātou wala tuai. Whaftai e kalesia na lātou muai au maia le tala le lei. O lo o atili ai on a mai le whaatau muanga o le soifua au auna le tangata kerisiano. Se i ewa ai i a Kalatia ma le ngā ruenga na o lātou whaia. O whea na o lātou ui ui ai. Leu soe le tai au le nei. E tonu fo lau le tua i lau savalinga, ma lau savalinga i aso uma. Tātou te leo i loa. Tātou te leo natu i ai. Ai o lo ngā lue le mana o le nganga o le tua i so se mea. E tonu fo lau wina ai lau savalinga maia i taimi uma. Tau ia te au le foi upu le wha. A whai o ia lau tuspai, se isi le silani le foi upu e wha. Tātou tuspai tau na ta upu e wha. A whai o isi i tātou whai tau whatasi. A ua o atu i le wha atoanga o tau sanga. Un au wina mai lea e le atua o lo nalo. Na wha nau i le fine, na wha nau ua nofo le tūru la fono. O le fina ngalo le atua, e wha ai loa. O le fina ngalo le atua,
e whaatupuina. O le fina ngalo fo i le tua e whaataunu uina i lona taunu unga. O le ala leo le whaolatanga, na tā pena ina e le tua, e le ngata mo ona tangata, ai o le lalolangi ato. A wā o lona fina ngalo tu tasi, ua ia fina ngalo e taita ina ai oe mau. Ai wha tonu ia, i ala tātou te uia ma savalia, i aso ma taimi uma. A tonu sama mau i le manatu o le apostolo, se whawhita uli e ono tupu i a Kalatia. E tā ua le ola whamasani. E tā ua le ola whamasani wo oe. A wā o le awala lea au mai e le tua. E tātou te whaatino ina ai, lona fina ngalo i so se mea tātou te ai. E tā ua le ola whetausi ai. Le ola ngā lulue whatasi. Le ola ngā ulima whatasi. O le ola whetausi ai. Le angana wala uina i tātou e le atua i to tonu a inga taitasi. O ina lo toi ai le fina ngalo le atua. Ina ia ati na e ai le ngā luenga e pei ona filifilia. Ma wala au ina ai o tātou tangata uma taito tasi. A whaifoi e o ke riso outou. E moni o le whanau outou a Aperamo. O suli fo i e tusa ma le mea na fola ina. Le kalesia. Se i outou manatu i fo lava i le taimina au maia i le atua le alofa e teita ina ailo nei o langa ina i momoli atu ai se vi inga i ateia. I le taimi lava e tasi. Ua ia te oe le fina ngalo le tua. E momoli atu i so uso po so tua fafine. E au maia e ala i le whaolatanga o le tua. O suli moni e mawhai o na whaawawina le fina ngalo le tua. Le wingo le upu suli o tangata filifilia, o tangata moni, o tangata uatusi a ao i le tua. I le whawhaina li si umbanga i te tonu ainga. E mawhai o na ngā lulua iai o le suli moni o le tangata o le ainga. E le tau whaatonu ina. Le anga o le tangata na tupunga ai i au wala ua uma o nā o au ina ai. I le savalinga. A o lea ua au mai e le fina ngalo le tua. E fōlinga mai o le au wala lea. Tātou te whaatau nu ina ai lona fina ngalo. O suli moni e iei le malu pui o ainga. I ona tiute tau ave, ai maise o tiute whai to tonu o ainga malona tau singa, male atina. O le ata ua whaatonu wholaua i le tua o tātou tangata, i vaenga tātou te ngā lulue ai to tonu ainga. Se ia o lava i to tonu lana e kalesia, e pei ona vala uina i tātou. E le ai se whailonga tangata o le tūlafono. O le tūlafono aia na whaavae le atua, ma whausia le atua. E whaatonu folau wai la tātou savalinga.
Ai le taimi lava e tasi. Au mai ele tua lana tu la fono. E tātou te avatu ina i mawhai o na tātou whai loa tuai. O le ala lea ma le alofa tu noa le tua. Na mafua ai le taulanga na saunia mo i tātou uma. E tu tusa uma tangata i le ngaluenga le tu la fono. Tuso kalatia e te whaitau ia i lona mata upu e wha. A lona whai upu mua mua se ia o le whai upu e wha. O te whai atu foi o aso uma o i titi ai le suli. E ui lava o ia e ana mea uma. E le aise mea e ese ai o ia. Male polonga. Tutusa pau. Ai pule ia ia te ia. Ma whaataua, ma au na e pule. Se ia o atu i ona pō. Na tuupo ina e le tamaa. Le kale sia li nei tai au. E pei lava o le tusia kalatia sa tātou whitawina. O te whawhitai awa o lo o ala mai au na le tua i lona fina ngalo. O tustu singa pa ia. E au o na whaatonu fol. Whaatonu fol au ai. La tātou sa valinga. I aso ma taimi uma. O le fina ngalo fo le tua mo i tātou li nei tai au. Awa ua ia tai mai lau tau soifua ma so u nei ola. O tātou mawaili nei mafutanga to file mu. Se o tātou whalongo po se a se fina ngalo le tua mo i tātou. Ae pule ia te ia. Ma auna e pule foi le tangata ia te ia ma lona soifua e auna matau tuai. Ai i le taimi la vaitasi. Ia whaatau nuina e tusa ma le fina ngalo le tua. Ai le o tātou lotu. O le manaonga foi lea le apostolo Paulo lana tusi sa tātou whitawina. E ala atu i tangata o Kalatia. Ina ia tautua nā mo i lātou. Le ngā luenga ina ia o lātou whaia ma le ami o tonu. A ia sili o no lātou sava vali ma o lai. Tau ina ia whamanuia le tua. E ala ila nā fiong pa ia. Ono Yesu. Amen. Nā tu e whai masui o tātou e kālisia, ma le tātou maftanga ne tai au, tātou whāteia ia sunga toina, ia Nonumalo pinia ta Vaimoli, e tu sai ma mana wanga pa ia, e le nei fo i tū la tai au, ia au tātou tonu mai le Sauniga, whai unga le Sauniga o tātou launga, ia manu ia fo i le toe tari watu i ainga, ma i tū la o ne Sapati. Thank you to those who have been visiting us today. You are more than welcome to come again next Sabbath, same time, same place. Ia ao la tātou o maia ia le nei Sapati lona Sauniga lona whai unga rivi inga se lau fitu suma le lua ua wala au mai e sui le so mo i tātou tu lai whatasi mai tātou pese whai nei ne Sauniga.
tātou te talo. Mātou whaftai le tua, i le finangalo whaalia o lau whio, i le nei tai au. O le mātou te talo. I tui nā tua mātou loto mo mātou mawhauwhaunga i a te oe i aso ma te miuma. E whaatonu fo lau lau o whio e tusa malau wala wina o tangata mai mātou uma. Au walo finangalo ina ia te ina i mātou. Whamanuia i la mātou mawhtanga i le tāpe atu. Ono o Yesu. Amen.